Selamat pagi pemirsa, kembali lagi dengan saya di Cipta Damayanti di seputar ini. Saya akan memberikan berita tentang seorang ayah menganiaya anak. Peristiwa itu terjadi di Desa Banjarejo, Kecamatan Rejo Tangki, Kabupaten Tangguh. Peristiwa ini terjadi pada hari Kamis tanggal 22 Juli 2020. Yang ayah menyuruh anak dan anak itu menuruti keinginan ayahnya sehingga ia mencuci baju tapi ibu tirinya bilang kepada ayah kandungnya si anak ini bahwa anak ini tidak mencuci pelaku mengalami darah tinggi sehingga terus menerus memarahi dan memukuli anak kandungnya dan terjadilah penganiayaan di desa itu sehingga harus melibatkan polisi, keluarga, dan orang-orang kesian dari saya di padanya.